Maovisa ma Isalũ Kangundo matongoew'e nĩ Fredrick Maina nĩmaumĩlya mbee wa koti ũkunĩkĩli woo kũkonĩa asilĩlw'a ana ma ũvenani evo Duncan Wambua Kĩmeu, Dennis Ndolo Mũtũnga, Wambua Kinyili Mũnyalo na Charles Mũtinda kana Bazu, ala matekie nyara Ndakĩtalĩ Titus Kilika na kũmũvena ilovia katĩ wa malĩ ĩngĩ yake ya vata mwaka mũthelu. Maina nĩwavithwa mbee wa mũsili mũnene wa makoani kotinĩ wa Kangundo, Sammy Opande, kana esilĩlw'a aa mweinĩ wa katano mwaka mũthelu nĩmakũnĩie simũ mĩthenya kauta sya kũmũtĩsya na kũmũtelemya Ndakĩtalĩ Titus, kĩndũ kĩla matwaisye ĩtina wa kũmanya kana ndakĩtalĩ ũũ nĩwakũnie livoti kĩsesenĩ kya volisi kya Kangundo. Boniface Mũtĩsya nũkũtũelesya. Na Sergeant Fredrick Maina nĩ kana esilĩlw'a aya kuma mweinĩ wa katano methĩĩtwe mainyamasya kana kũmũtelemya na kũmũkũnĩa simũ sya kũtĩsya Ndakĩtalĩ Titus Kilika, simũ ila methĩĩtwe maikũna kuma mweinĩ wa katano ĩvindanĩ ĩla wakũnie livoti kwĩ maovisa ma volisi ĩũlũ wa kĩla kyamũkitĩkĩie mbee wa esilĩlw'a ũla kwĩkĩwa mbĩnĩ mweinĩ wa 11. Ningetaka kusema ya kwamba mnamo tarehe 17 mwezi wa 9 mwaka huu wa mwaka wa 2024, niliweza kutuma ombi kwa Liaison Officer Airtel Limited kuhusu nambari iliyotishia mlalamishi baada ya kupiga ripoti katika kituo cha polisi cha Kangundo, ambalo lilikuwa ni ombi 17 ya tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka wa 2024. Na maovisa ma Isalũ nĩ kana esilĩlw'a aya methĩĩtwe maitwaĩsya matĩsya aya kwĩsĩla namba kĩvathũkany'o sya simũ matongoew'e nĩ mwĩsilĩlw'a wa mbee Duncan Wambua. Kulingana na ripoti ambayo niliweza kupata kwa Airtel, inasema ya kwamba tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka uliopita, nambari ambalo imepeanwa kwa hiari ya kodi ya Kenya, ambaye iliweza kupigia mlalamishi, akaweza kuongea na yeye, na yule aliongea naye alikuwa katika maeneo ya Machakos. Baada ya kuongea na mlalamishi, nilipigia mshtakiwa wa kwanza ambaye ni Duncan Kimeu Wambua. Maina aendeea kũelesya kana nĩmaminĩte na ũvithwa na kũmanya kana simũ ithi syakũnawa na masaa kĩatĩanĩsyo na kũtũmĩa nzĩa ya SMS kana ũtũmane mũkuvĩ. Na tena akampigia saa 21:35, iliingia kwa njia ya SMS. Ĩngĩ maovisa ma Isalũ nĩmaumĩlya na kũvithwa mbee wa koti ũyũ wa Kangundo kana mwĩsilĩlw'a wa mbee Duncan Wambua ena mũkulũlyo wa makoani kĩvathũkany'o na ala meteelete ũtw'ĩo na matanamba ũminwa. That the first respondent, which is Duncan Wambua Kimeu, ako na mashtaka mengine ambaye yanangojea matokeo yake. Umesema ya mwisho ambayo sijaelewa umesema nini kuhusu Masii Police Station, Machakos Police Station. Kuna kitu sijaelewa hapo. Hebu nifafanulie kwa Kiswahili ndio nielewe. Nataka kukuelezea kwamba kulingana na nini, na records zetu za uhalifu ama the records, kunazo ambalo nimeweza kuzipokea kutoka headquarter kwetu. Yu mũsili wa makoani kotinĩ ũyũ wa Kangundo, Sammy Opande, nĩwaweta kana ĩkoani ĩno ĩkethĩwa na kumĩw'a ũtw'o kyumwanĩ kyũkĩte matukũ 20. Na mĩthenya ĩsu yonthe aya maendeea na kwĩkala nthĩnĩ kana meavingĩe. I'm busy this week because I'm out of town. Probably Monday next week, around this time. Paul, is it available to you? It's okay. Yeah. So ruling on Monday is when? 20th. 20th, eh? Yes, 20th, sir. That's next week. Kindly. So 20th January 2025 will be the first issue on my business of the day, the ruling. Please, kabla ufanye kesi ama ulikuwa unataka za nini? Hizo OB extract. Kabla kesi ifike. Kabla kesi. So prepare them if you can supply on that 21st. Okay. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, Kangundo, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Machakos Main Prison, anyone?